Felis dia pa bo, un bon siman. Tait, bai bai yega selekshon di Kòrsou na e momentonan aki. Mi kuminsá asina aki ku bo. Kiko ta nifiká pa bo awor aki ta parti di selekshon di Kòrsou anto awor aki pa un trayekto hopi importante ku ta kualifiká kualifiká pa mundial di futbòl? Bon, pa kuminsá bon dia, bon siman. Bon ya, mi ta kere ta algu sumamente leuk pa pa ami, pa ami, pa mi famia. Sa pa nos a sinti un tiki di nos a bin kas bek un ratu. So bon ya, Kòrsou semper ta ta kas pa nos. Ora mi bisa nos, mi semper ta papia di di ami ku mi famia. Te meni hopi kontento di di ta aki nan. Tait, bo a bo a hasi bo debut tambe djabièrnè ei kontra Trinidad and Tobago. Konta nos e parti di e wega, kon abo haña e wega, kon bo eksperensiá e wega, anto obviamente kon abo haña bo kontribushon den e wega tabata ta. Bo ya, pa kuminsá mi ta kere Trinidad, pa ami pa Trinidad tin no tin un tin malu. Sa nan tambe ta nan wana kas. Mi ta nan tòg ta un pais, ta paisnan so ta e pais ku por bai mundial. I men di nan tabata tòg un tim para, nan tabata para bon, nan tabata hopi físika, nan tabata hopi duro tambe. Anto por ya pa mi mes ta ta un tiki mi hañando ritmo bèk di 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 wega, hañando tur kos bèk un tiki paso Bueno, pa mi mes mi tin ocho, nuebe siman eigenlijk sin sin hasi hopi. Prome ku mi a bira kinan mi a train un siman ku mi ekipo bieu ku tabata ku tabata Luton. Mi a hunga prome ku mi a bini dje sinku minüt ku na mi team nobo ku ta Sheffield. Pero pa ta eerlijk mi no a ni train ku nan mes ainda. E mi a firma djaweps ku nan. Djabièrnè mi a bai nos mester a travel mesora pa wega. Anto un a djasabra dje sinku mi despues mi a bula bin Kòrsou tambe ke men di bo ya pa mi tambe ta un tiki sa ya un tiki ritmo bèk di di wega hopi siman sin hasi nada. Anto kon kon mi mes ya mi ta kere stap for stap wega pa wega lo ta bai ta bira mas mihó i mas mihó so di di mi banda mi ta kere di e team tambe sin par hungadónan awor nobo ku mi mes tin ka den. Ku oya wiki bal nos tur sa e ta dura un ratu pa pa bo gel. Bo ta bo no ta gel mesora un dos tres ora bo tin sinku seis hungadó nobo etcetera etcetera ke meni esei ya nos nos ta trahando duru riba dje den training eseinan pa ya pronto nos por kuminsá mira riba vèlda tambe. Kon kon bo a keda risibí den e selekshon? Tin algun kara ku bo konosé obviamente, por ehèmpel Juninho ku bo anda den Birmingham kuné? Sí, bon ya, kasi tur, kasi tur mi ta kere di nan mi konosé. Souso promé ku mi a bin akinan tambe mi tabata sigui selekshon hopi, mi tabata wak hopi dje weganan anto tòg hopi dje gana akinan tambe tòg bo ta bo ta papia ku nan diariamente. Ke meni ya e opvang ku nos a haña mi no ami so mi ta kere wak pa tur e hungadónan nobo tambe tabata tabata tòg hopi bon. Mi a mira bo baila bai bai abo ta baila tambe. Si korekto no ta ta tradishon aki nan mane mane bo komo ne bo yama mi renti ki tambe prome ku bo bini riba e sosiale media keseinan ke mi ta kere tur hungadónan nobo no sta sa ku ku ke ta bini pero ya ta ta algu leuk ta tradishon sa pa bo sort van osea bo bo manera di di drenta den e team ofisheel ke meni a tabata tabata algu leuk. Mañana nos tunga ku Bermuda. Mi puntra bo si mi prome kiko lo nifiká pa bo pa prome bia ofisialmente bo hunga ku selekshon di Kòrsou den e Stadion Nashonal, Stadion Ergilio Hato ku na chikitu ora ku bo tabata akinan bo a bo a kuminsá hunga futbòl akinan. Kiko lo nifiká pa abo hunga den Stadion Ergilio Hato ku uniform di selekshon djamars mañana? Bon ya, mi ta kere, mi ta kere momento ke pasa, mi ta kere lo ta kere hopi, hopi diferente gevoel lo lo ta bai dor di mi kurpa. Eigenlijk nos tin, mi ta spera anto nos tin algu, bon ya mi mes tin algu un tiki leuk ta bini ku hopi chèns nos bai pone riba social media por ta awe si nos si nos keda kla kuné paso ya ta algu leuk. Segun mi mira las e 2006 o 2007 mi a hunga tambe, mi ta chikitu den den SC anto. Bueno, mi tata tabata tin un kos di mi chikitu ku, bueno, tur mi weganan tabata bai ku kamera, anto tur mi weganan tabata filma. Anto laatst nos a bende tur e cassette nan. Ke men di tur e beelden ku fe Diamond, fe ja, SDK, ku Excellence, ku Atletico Sania, te ku Feyenoord, ku esei nan tur eigenlijk nos a bende bek na cassette nan. Ke men di, ja, nos a bezig probeer di hasi algo leuk, vooral pa promé ku wega di mañan. Ke nos a spera ku eigenlijk nos pone riba social media pa hendenan por mira. Pero ja, tampoco pa ami vooral ta algo sumamente leuk. Mi ta kere mi tin un famia tambe kinan ku, bueno, toch na un manera ta biba na televishon so nan mira mi. Anto toch nan ta un chance mi tin un oma di 95 aña na Kòrsou ku, bueno, tur mi weganan eigenlijk ta riba televishon lo mira. Ke men, bueno, por ta mañana ta bira un chance pa e por bin wega. Pero ta algo sumamente leuk pa mi, pero mi no bisa tambe sumamente leuk pa mi famia tambe. Sigur, sigur, sigur. Mas Adeito, algo semper mi a gosta di bo ta ku, no obstante ku bo a kana un trayekto na Hulanda for inderdaad hoben, pero semper, anto bo papiamentu ta un hopi bon ku ta komuniká ainda na papiamentu, semper bo keda ku e laso ku Kòrsou, papiando bo papiamentu kada bia ku bo tin un vakansi, bo ta na Kòrsou, bo a ir bin ku un kompañero di ekipo Kòrsou, laga nan sera konosí, bo ta promové Kòrsou ku den ekiponan ku bo ta. Anto e ta papia di e stimashon ku bo tin pa Kòrsou den e laso aki. No, sigur ku si. Mi ta kere, ja, mama ku tata tambe ta di Kòrsou. Ja, bo ta tene papia hopi di famia tambe pasobra, ja, mi ta kere ku mi proseso ku ami a pasa den dje i mi trayekto ku ami a pasa den dje di wega bala lo, ja, no ta posibel sin sigur mama ku tata. Pa kuminsamentu mes mi ta tin 6 aña ku nan ta tin e kerensia di sa ku bai un bala i laga tur kos atras na Kòrsou, laga tur kos atras, trabou, famia, ku tur eseinan. Anto disidí ku nos ta bai pone tur kos awor ku e geloof ku nos tin tin, ya, mucha di 7, 8 aña e momento ei ke mi ta, bueno, ta bisa hopi di nan ku, bueno, kerensia ku nan ta tin den mi fe chikitu. Anto mi ta bisa ku hopi bia mi ta kere ni mas kiko ku mi hasi, mas kon leu ku mi yega, mi ta kere yunga ku lo mi ta bai ta able di paga nan bek di loke nan hasi. So mi ta kere loke nan hasi ta no tin un prijs riba dje. Ke mi ta kere hopi bia tog momento nan sneaky tambe ta sumamente leuk pa nan, mi tata tambe vooral. So mi ta kere hopi hende ta tin un tempu, hopi hende ta kere ku mi tata ta ke pon mi pa Kòrsou, pero mi ta kere esei ta e kaso. Mi tata semper pa e tambe ta leuk, el a hunga bal hopi aña na Kòrsou tambe, ke men pa e tambe ta algu sumamente leuk. Sigur. Ta tur hende ke sa esaki, anto kon bo ta fit, bo ta kere bo lo ta fit, esaki obviamente ta keda na advocaat pa skohe, pero si advocaat yama yama bo pa bo ta den basis mañan, bo ta kla p'e? No, bo ya, mi ta kere semper komo hungadó, mi ta kere, ya, bo ta pensa ku bo ta kla p'e, pero mi ta kere si ta sowieso mi ta kere ta tin hopi man den dje, no ta mi man so, no ta di advocaat tambe so, mi kere nos tambe ta sa den komunikashon hopi tambe ku Sheffield na Inglatera, so mi ta kere pa nan tambe ta importante, so bo ya bisa hopi bia tambe esei tantu proseso ku ya nos a komuni di nan banda tambe ku, bo ya, nos a kabi paga extra man pa e hungadó aki. Anto eigenlijk no ni train ku nos mes ainda, pasobra mi no a train ni ofishal ku e team ni un dia ainda. Anto pa bai selekshon kaba, pa kai bin for un blesura di 8 pa 9 siman, ke mi uiteindelijk pa nan tambe tin ku proteha nan produkto, sa. Ke mi si ami ta pensa mi ta kla p'e si, pero sa mi ta kere ta bai tin sowieso un tiki un overleg di ok, kiko ta verstandig. So mi ta kere hopi bia komo hungadó, mi ta kere semper bo tin gana di hunga. Ke men semper ku nan lo puntra bo si bo ta por ta sinti ku bo tabata den un kochi ki mero bo ta bisa bo komo manera, pasobra komo hungadó mi ta kere semper bo ke hunga tur wega. Pero mi ta kere tambe akinan ku sa bo ta bo ta bo ta sinta, bo ta papia ku mas tantu hende ku bo ta no ta wak di e wega aki so òf esaki so pa bo kuminsá un òf esaki pero nan ke bo pa un proyekto hopi mas largu. Pasobra mi bisa hopi hende tambe ku ya nos tin nos tin kualifikashon di mundial awoki no ta no ta dos weganan aki so bo tin un bini atrobe den òktober bo tin otro bini atrobe den novèmber. Ke mi pensé nan tambe otro bo ke ta bo ke ta fit anto bo ke ta mas mihó den un mihó kondishon tambe ku bo bin den dje awor aki. Ke mi preocupa si e kòrtiku si ami ta kla si pero mi ta kere e e e no ta asina fásil e no ta asina fásil mene nos ke si korekto. Awor Tayit mi sa e esaki mi a mira bo evolushon for di ora bo yega Manchester bo a bini Bakana. Bo bai Birmingham, bo bai Luton, e medio esei tambe bo ta tin pakete di huur Werder Bremen. Bo hunga multiple posishon, multiple posishon bo hunga komo buiten, riba posishon di dies, bo hunga volante meimei. Kua posishon ta Ichon awe den su karera ta sinti su mes mas konfortabel na dje? Kua di tur e posishonnan aki? Bueno, bo puntra ami, mi ta bisa semper buitenspeler. Ta meni na banda links, na banda rechts. Mi ta bisa hopi dikon tur dos, pasobra bo ya bo ta yaba ku diferente sistema. Tin un par di team ku nos bisa si bo tuma ku un spits ku ke hopi kruse, ku ke sa ta un spits ku ta den zestien ke kruse, ta kòp bon, e ta ke mehor ya. Na banda links bo ta kome, sa bo ta sali mas fechi pasobra bo ta bai ya riba e pia links buiten nan pa krusa. Pero laga nos bisa si mi mester a kies lo mi ta bisa un di nan dos. Pero atrobe mi ta kere ku ku number dies tambe ta ta pega atrás dje na di dos despues. Pero si mi a bisa mi un hopi posishon pero mi ta kere esei tambe ta algu semper ku bo ya na kas tambe nos ta papia hopi. Mi ta kere tòg in a way ta ta importante pa sa bo bo futbol IQ tambe. Pa bo por comprende di con di como tuma e posicion aki, kiko e posicion aki ta vereist, kiko bo mester tin den dje, kiko bo mester haci, kiko bo no mester haci, ke meni. Ya, tur e posicionnan ku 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 bo hunga tur ta pidi algo otro. Pa comprende, entonces ta ta na bo ku bo comprendemento di wega bala pa bo comprende kiko e posicion, so mi por hunga e rechtsbuiten men ku mi ta hunga si mi ta hunga riba un ocho of riba un dies, ta completamente otro, ke meni tin cosnan otro ku. E team mester di mi momento ei ku si mi wena bai ta spela laga nos bisa. Ke men no ta kere ta ta un tiki di bueno pensamentu tambe ta un tiki di e futbol IQ pero pa mi mi semper mi a bisa rechts buiten depende natuurlijk e team ainda links buiten tambe anto e close second mi lo mi lo bisa ta ta number dies. Sigur sigur. Ey, kon bo eksperensiá Dick Advocaat? Dick Advocaat, mi ta kere no ta un sekreto, mi tambe tabata sa esaki, tabata tin hopi gana di tin bo den selekshon. E ta haña ku semper ta bisa Chong lo ta un tremendo aanwinst pa selekshon di Kòrsou. Kon bo a eksperensiá bo yegada ora bo mir'é di banda di Dick Advocaat? Bueno, mi ta kere Dick Advocaat su CV ta para pa su mes. La el a pasa tur caminda, el a coach tur caminda, ta un trenador tambe bueno grandi anto cu cu tin hopi experiencia den den wega bala. Ya mi ta kere semper como un hungador pa si bo tene un un trenador papia asina sa bo ta algo ta algo great pa bo mes tambe pa pa tende. Di como experiencia awor cu ta hende ta ta hende hopi bon, bo ta mira tambe cu ta ta hopi bon cu e grupo, bo ta mira tambe e grupo tambe ta. Hopi uní, lo si tambe tin tamago ku kon e staf ta hasi tur esena. Te meni tena ku ku maña par di dianan ku ku mama ku mi awoki tena ta ta hopi bon. Tremendo pa pa mira tur foral e grupo tambe kon uní nan ta. Ta kere ta algo ku ta sumamente importante atrobe ku e grupo ta uní. So mi bisa semper den wiki bala bo ta bai tin bon tempu bo ta bai tin mal tempu pero semper si e team ta uní. Bo por sigui bai dilanti pasobra atrobe uiteindelijk ta ta wiki bala nos yun sa ki ta pasa den futuro ki por pasa bo ta bai bin por ta un wega ku bo ta pere ku por tabata sinti bo merese pere ta bai tin weganan ku bo gana pero si semper ku bo ta ta uni bo por sigui move dilanti. Tei, mi ta bai ku bo, nos ta bai den time machine, nos ta bai fin di november di e aña aki. Kòrsou a klasifiká pa Mundial 2026. Kiko ta ichon? Kiko ta bai pasa? Kiko ta kere e tempu ei? Kiko ta e sintimentu ku bo ta kere ku bo tin si abo komo yu di Kòrsou, un di ki a nase na Kòrsou den e selekshon ku a hunga bala akinan tambe na su edat hoben a yuda Kòrsou klasifiká pa mundial? Kiko ta sinti? Oya, mi ta kere papia lo ku mi mi kuba ku e kepo vèlt. Mi ta kere lo ta algu hopi hopi grandi. Mi kere no no pa nos so ku ta den selekshon, pero mi ta kere pa pa pueblo di Kòrsou, pa tur hende ku ta wak begi bala òf no ta wak begi bala. Pa un pais asina aki, anto segun ami ta ta bai ta e pais di mas chikí oit na mundial. Mi ta kere lo ta, ya mi ta kere nos tur ta papia di dje, pero sa na e momento ku si e pasa bo ta bisa sa mi ta kere ora tur e e e emoshoná e e emotie ku tur eseinan ta bai. Ta bai sa ke nan ta bai sinta anto. Bo ya mi ta bisa hopi bia mi ta sinta pensa mi tin sinta tantu famia ki nan tambe ku tabata wiki bala tin par ku no tabata wiki bala tin par ku tabata wiki bala paso ami ta hunga kisina pero tur e kuanai mi ta kere e ta bai ta e ta bai ta algu hopi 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 great mi ta kere pa pa Kòrsou kompleto pa ku tabata wiki bala òf ku no tabata wiki bala. Na final aki mi ta duna bo espasio pa bo famia, bo amigunan, esnan bon a bala kuné aki na Kòrsou pa nan bin mañan bin apoyá, bin apoyá selekshon di Kòrsou den un wega importante kontra Bermuda. Sí, no, korekto. Mi ta kere nos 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 sowieso lo ta bai tin mester di nan sosteno. Bon ya tei na tur e weganan ku ami mes, ora promé bia ku ami ta bai tei komo komo hungadó. Pero tur e weganan ku ku mi ta tei, ku mi ta tei na Kòrsou ku mi mes por a bin wak tambe, semper e e sfeer ku tur kos den stadion tabata hopi hopi bon. Mi ta kere nos ta bai tin mester dje mañan atrobe, nos ta bai tin mester dje den den tur e weganan ku ta bin. Nos ke bisa tur hende pa bin stadion mañan apoyá nos. Anto nos nos sowieso riba vèlt ta bai hasi nos bèst tambe pa pa duna boso algu tambe di apoyá. Sigur so. Ei tur kos bon. Bo tin bo hunga mañan bo tin gol den bo? Esei nos ta bai be. Bo tin bo selebrashon prepará kaba pa e gol? Mi tin mi tin mi tin mi tin un selebrashon planeá pero Aki pasa no nos tur hende mira. Sí korekto korekto. Ta ta mi habi tur kos bon. Éksito pa mañan na abu tambe selekshon. Bambi. Korekto. Bon un miyon di danki. Bon.